Biamono murikito Daniel Ontiri haso gutwariganiria orobotyeru litukoria lero ababwatani ko rulinda mwananchi igati yabo Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo mona baribanda bange niko batwara umuyiga bwo gusangirira kibesa eligosira ebyombe by'abasubati imeye bunge ya Kitutu Church South umuyiga obagukwariganirwa na mujumbe wensemeyo umusike Anthony Kibagendi hasegeti kya Monarch ime ya Musocho umuyigo yiga nigo obaletamo abarai asikiri baba bako moche serikali ya Kenya Kwanza asoko konga kubugima na boigo okogenderera kunyanyasa umwananchi obutambi umurikito Dipon Asanya na Robotiru asobwime Nomugoko otarine kerengo kurwa ase Mlinda Mwananchi imeye kaunti ya Kisii umujigo bako kolekana ase bunge ya Kitutu Church South inse yo mujumbe Anthony Kibagendi ase baumerana anene umujigo monene wo gusangereria enibo yo kubasira abasubati lyo kugendereria anene asoboncheria bono gwikinia kemagenderero mumanyete bunankinete mumanye tobo kongunkinerete na kie kikiagerete nkabarangeri gochaga ntware konyara kurangerie ebyombe byonsi ngateba tochore ebyombe 80 women groups tobirentamo korukere ward erinde abangina baito banyare konyora gento geke barachi kogendererie biasara byabo mbuya nakorete James Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna, Ososi, Nagati ya baraibande abubaikirana. Hukukwana ekerekyo mujumbe Anthony Kibagendi. Nigabuli ya baraiba abasubati, kuruanerera abasubati chingaki baswerechi abisi. Abangina baito, Madam President, Faith, na Bridget Ombati, Rosa, kina Pauline, ninawambia hivi. When you get the opportunity to serve, try and ensure our women are financially mainstreamed. Sababu kina mama ndio wanaumia sana katika jamii ambao hawapati hata hela ya kuweza kufanya biashara. Taliboigo. Musangirekano yo igabo igo rorekana gotwara siasa ase anene bali bakwamiriria serikali omoseneto Kisii Richard Onyonka niga motogia omujumbe Anthony Kibagendi asogokora siasa yaye atabwati chiburaburu ase myaka 20 ngane ye igabo igo nigo yamwiriro omujumbe Anthony Kibagendi kobolia barai bali barase serikali gokora siasa yabo no murembe batarikoleta chiburaburwa. You oppose me for 20 years. We never fought. We never insulted each other. You've gracefully matured onto the job. Keep it up. I am supporting you. You are my son, you are my brother, and my friend. Viongozi wetu ambao wako pande ya UDA, sisi tunawaambia tafuteni kura kwa amani hapa Kisii. Sisi pia tunatafuta kura kwa amani. Tunataka tuunganishe Wakisii wote. Abantu baminto tochamo. Abantu baminto twanchane. Tobegente kemo. Omwelioye asinkwana yomo Senator Richard Onyonka nigarolekana komochia oboraibu mugabana we county ya Kisii omoske Paul Simbarati asikiriate banga anene nigataraikirania emirimo yaye bunegwenerete Simbo mwana bwarati watumbira abantu gane myoro nechinsara bambwatiero liane esenye nchona tebete kwa beiro moibia goko ibakiregento korwe county. My position remains I know moibi nande tingi koira magega no bogaba nankoligia nande aniche intego korusya nintego korusya Baba Teresia Baba Moli Baba Teresia Baba Moli Jaye no teme bwasogoso tema orole wosenande mbobe Kuriga sigeti kia Monarch kegotoka ewodi ya Bogusere bunge ya Kitutu Church South ime county ya Kisii ile ni gongoro kwa Dipon Asanya.